Tokong sir, non ove imi atum aphan son son ni bak alam than tha to. Pilau nama ko imi atum aphan ta ove imi pinak le. Duk si than pu ma. To, than na, than tha dang de lagi. Ove imi kai lo ko lagi. Piso to tang ma lo ko than pu. Mane, adhek atum ke hadi. Pinanso chibong ta langmehir, langmehir do. Sita pinanso ke chibong re longle lapen hem hongthu hem isi ta chibong re longle. Athe kopi apotlo ma, ho pirthe itum aphan ne ketoi thip kuru theng kuru atum, bang sorji recho sorjon recho atum, itum aphan pirthe nangketoi ke alir alon mate arong bohong nangkepadoji aphan, nangkachelang bang alon, nangkachelang longji aphansi monit atum aphan pirthe nangketoi. Tangte hadak pirthe nangketoi ahut inutvet le nangdodam-oi pu ipu kali. Echor elok nanglodun. Pinso le pu tangte inut arloso nangdodunpo. Kepachan kepajar alir alon ning arong bohong chipidam-o pusi nangketoi. Arloso aphan ta lason thaksi pirthe nangketoi inut apinso nanglodun. Latum banghini pirthe vanglo do nangpo thak nangpo latum ning arong dovek nangji. Kachinghon seroi. Kachinghon anpar akachinghon. Than ong te jong hu juno lam kalilo. Ing-om ta kachingjup seroi. Lapusonsi kenangji. Alangtum dak pirthe dotik akai lapusonsi do nangji. To bonsita kachibohong kachingchek. Chu parni. Ningso ninghi. Kachibohong kachingchek lok pulote thip kuru theng kuru atum, chom kuru sarpo bang aning oiderpo. Lasi bang sarpo alamthe atum kipu pu do. Chibohong ong te apot phoder apot pu lake phu pu. Athe ilitum monit aphan ikithip iketheng atum lapuson chibohong chingchek dam-oi da pule iketoi kaledet ke. Lasi chibohong ahut ang ang do chibohong ta. Chibohong ma chibohong pen pinanso angbong arnisi ako chepachor cheparup-et. Ahut kachibohong kachingchek. Chibohong chibohong lo tema, chingchek kachingchek lo tema. Sita nang kachibohong kachingchek pen ahut pinive pen apara pada pen apara ke nang pen ne kebi. Dim tarklong ta pisi nangne. Dim kaprek tarklong kaprek jongsi latum chibilek lo tangte ang ang lahelo. Ho, thip kuru theng kuru sorji recho sorjon recho. Chom kuru sarpo nangchelangdun aning oipik lo la-an ke. To. Mane chikak lo na pu kachikak angdeng kachipi lo. Dim tarklong chibilek lo, kebi chibilek lo pulote. Sita kachongdat kachotelo pen amo hem rit kele tong thekthe pen hala kebi kachibilek lake arnam ahirjume dothulang. Mo sita nang kachibohong kachingchek pen dim tarklong kachiprek lo le pute kachikak ang ang kepilo. Chom kuru atum aphanta arnam pharo atum aphanta lake netum kachikak pu jo pu angthek kepilo. La-an lo pulo tangte thip kuru theng kuru, chom kuru sarpo atum ta bang tekela nangtoipo. Halabangso tekela kevang ahut la banghini angbong pen halaso kevang ahut kolo abang tong rahi ingduk ne. La rahi kangduk abang aling ke pinso abang pone arloso abang pone laphan ke chepondetpo. An ke chepondet aphi pulote dak abang ke pinso aphansi pon pulote arloso ke paheme nangkokpo. Arloso le aphan le pon pulote pinso ke paheme nangkokpo. Jo, lasi kachibohong pu tang ang do, hem rit kadokave ke Itum monit atum angbongsi, monit atum ta bang langphrong ta, pinanso ta pusi chelem ret pu. Lake itum pirthe monit amo chot. Seta, ha bang chomkuru, sorji sorjon atum ke pirthe ke lahai ke, ili ko-an ma kachinghon thek, ning chepangsam thek, ili alon kachepi thek, Arnam ke nai chelangdun ma ning kangsamlo. Kachebohong kachingchek ke Arnam aning dokde. Lapen hem rit ta ning kangsam ta avedetpo. Si kachebohong pu aling le chebohong ong te apot phodet apot pu abang ke. Mane, chomkuru, sarpo abang ingthum arni det apot. Dalam abang ke bang ahut ke. Apa bedo abang tong rahi kangduk pone, apa koi abang tong rahi kangduk pone. La rahi kangduk abang aphan lake bang chepondetpo. Lasi korte lapen ingjir atum, ili monit pirthe kedo ke malom o aphan chot, malom o kedo ning arong pen dothekvek nangji. Lahelo, neli kethan nangji alam abang ke. Than, ove man than thap pulo, ove mi puta pelo, thang ta pupelo. Neli apotsi than thek cholo yo. Chonghoi si pini, nangli chosma chethon plai lo ko, kai ningje chethon the le. Ik theng an ser an pin van bo. Lake upai avedetlo, bangpo, chere chobe pen chingche pu. Hala dang medical doctor atum he. Nolom mek so avur ekdom pomalo, nitin ta mek arhang arhung rese lo. Lasi chosma chethon nangji pusi. Chosma pini kachethon nangkoklo. Therak therak meme he. Kachethon unde ke seta, mek aphan me nangji. Pirthe ke mek la vete. Cheplang ple pusi. Mek aphan ka-ora lo. Sopo.